Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Ausgabe der FS1 Studio Session. Heute mit einem Novum, mehr oder weniger. Wir haben jetzt das erste Mal Hip-Hop R&B da, nämlich von C-Black aka The Shotgun Master. Viel Spaß mit dem ersten Video. Guess we're just waiting for World War III. I can stop this feeling, too much trouble on my mind, on my mind. Seeing is believing, tell the fools that we am blind, no, we am blind. So guess it's all the world is really feeling. Oh, guess it's sweet love full of by Sarah killing. Oh, guess it's go ahead and live your dream. Video games and honesty, not asking a life could be so mean. Watch them burn, watch them cry, watch them bleed, watch them die. Shit on the news, who get the next Grammy? Dogs the cute and exclusive, fakes up a fucked up celebrity. But me and my niggas, we don't give a fuck. Making our way where the road is rough. Messing around with the legal stuff, alright? Ashes to ashes and dust to dust. Out on the streets, no one to trust. That's too many members and fellas we lost. That's feeling too much trouble on my mind, on my mind. Seeing is believing, tell the fools that we am blind, no, we am blind. So guess it's all the world is really feeling. Oh, guess it's sweet love full of by Sarah killing. Oh, guess it's go ahead and live your dream. Video games and island stream, not asking a life could be so mean. Let me tell you something you already know. The world ain't all sunshine and rainbows. It's a very mean and nasty place, and I don't care how tough you are, it will beat you to your knees and keep you there permanently if you let it. You, me, or nobody is gonna hit as hard as life. But it ain't about how hard you hit. It's about how hard you can get hit and keep moving forward. How much you can take and keep moving forward. Now, if you know what you're worth, then go out and get what you're worth. Feeling, oh, guesses. Sweet love full of by Sarah killing. Oh, guesses. Go ahead and live your dream. Video games and honesty. Not asking a life could be so mean. Only pain, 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 pain. Only pain, only pain, only pain. Darf ich jetzt einen Robert auf der Couch willkommen heißen? Du hast einen sehr langen Namen. Sag ihn einmal bitte für uns. Robert Nestemale Adoyo Nyawade. Coole Sache. Wo kommt er denn her? Aus Kenia. Mein Vater ist ursprünglich aus Kenia, ist 1990 nach Österreich gekommen. Ja, hat meine Mutter getroffen und Ergebnis sagt sie. It's me. So, ja. Yeah. Hat dann natürlich, er hat mich nach Bob Marley benannt, also Robert Nestor Marley kommt von Bob Marley, weil er halt sehr großer Bob Marley Fan war.
Und Adoy und Nyawade sind meine afrikanischen Namen praktisch. Also Nyawade ist der Family-Name und Adoyo ist mein afrikanischer Stammesname. Das heißt, du brauchst meistens eine Zusatzzeile, wenn du es heißt, mit dem vollen Namen unterschreiben. Ich sage einfach Robert oder Marley, weil sonst ist die Leute zu kompliziert. Ja. Aber dein Künstlername ist C-Black. Genau. Why? C-Black kommt es kommt aus einer witzigen Geschichte. Ich bin öfters von Polizei aufgehalten worden. War halt immer mit meinen Bekannten unterwegs. Und dann ist irgendwie es ist mir öfter aufgefallen, dass ich so, der Schwarze halt, der ist der Schwierige. Und es war halt oft so oder auch nicht. Aber auf jeden Fall ist man dann in Englisch halt so, see the black one. It's always see him. It's like, see him. See black. Ja. Und natürlich auch von der View, ich sehe schwarz für die ganze Szene. Und ich wollte es eigentlich erst später ansprechen, aber wenn wir schon mal dabei sind, das liegt vielleicht ein bisschen an deinen Haaren. Möglicherweise an den Dreads. Kommt, ja. Und sie fützen die gern? Mittlerweile nicht mehr, muss ich sagen, aber früher sehr gern. Also in meiner Zeit von, sagen wir, 13 bis 16 bin ich ziemlich oft mit irgendeiner Fützerei oder irgendwie sowas auseinandergesetzt worden. Aber seitdem ich mich im Arbeitsleben bewege und eigentlich hauptsächlich daheim Musik mache und nur mehr zu Partys oder so rausgehe oder meine Freunde betrifft, passiert eigentlich nichts mehr mit Polizei. Also. Ja, wenn du nicht unterwegs bist. Wenn man nie irgendwas ist, dann kommt man nicht. Okay, das ist ja, klingt ja schon, geht schon ein bisschen in die rassistische Richtung. Kann man teilweise in Österreich so sagen, ist halt immer ein Thema, was mit Vorsicht zu genießen ist. Ne? Okay, dann muss ich jetzt gleich mal sagen, wir finden das natürlich scheiße. Absolut, also ganz FS1, definitiv, kann man ruhig für alle sprechen. Aber jetzt kommen wir mal zurück zur Musik bei dir. Mhm. Du machst astreinen Hip-Hop mit R&B-Influence, wie würdest du das beschreiben? Ich möchte es eher Hip-Hop mit R&B. Also ich habe R&B-Elemente, weil ich doch teilweise singe. Aber es ist bei Gesang und mein Akzent leitet sehr, sehr zum jamaikanischen Reggae oder Dancehall rüber. Das habe ich am Anfang auch nicht wahrhaben wollen, aber ich habe es jetzt mittlerweile akzeptiert, weil mir sagen Leute, hey, du hörst ja an wie ein Jamaikaner, der was halt wirklich gut rappt, nicht so auf Dancehall, sondern eigentlich wirklich so wie Amerikaner rappt. Das liegt einfach, weil ich einfach durch dieses europäische Englisch hast du einfach nicht diesen amerikanischen Slang die ganze Zeit. Du kannst ihn zwar künsteln, aber es ist nicht wirklich das. Und du hast dann einfach die britischen Wörter drin oder eben, wie es halt jedes Land sagt. Ja, aber es fällt nicht auf, weil du denglischst nicht. Also du mischst das Deutsche mit dem Englischen nicht. Nein, zum Glück, ja, das habe ich zum Glück, da ich halt Englisch schon sehr lang sprich, habe ich das nicht drin. Ne. Finde ich immer sehr gut. Gleich die Anschlussfrage, die klassische Deutsch wäre für dich gar nicht in Frage gekommen? Rap-technisch, nein, weil ich habe mir, wie ich angefangen habe mit Musik, habe ich mir einmal das so gesagt, nein, wenn ich mal dieses eine Lied habe, das was wirklich irgendwo in die Charts ist oder irgendwie einsteigt, dann möchte ich, dass das international gehört wird und nicht nur in Österreich und Deutschland. Das war halt mal der erste Grundsatz. Dann habe ich halt gemerkt, wir haben halt in Kenia, mein Vater hat dort mit Russ Sound International halt eben auch ein bisschen was am Laufen. In Kenia könnt ihr zum Beispiel mit Deutsch-Hip-Hop nichts anfangen. Jetzt, durch das, dass ich Englisch-Hip-Hop mache, kann ich dort auf Tour gehen. Und das ist halt schon mal ja, sehr gut für mich, weil ich halt dort sehr viele Kontaktpersonen habe oder irgendwie Sachen, halt Leute, die was mich buchen oder so. Da habe ich jetzt gerade Leuten gehört, dein Dad ist auch Musiker? Ja, also mein Dad hat damals, wie er gekommen ist, hat als Kellner gearbeitet im Rockhaus und hat eben Russon International gegründet. Das ist ein Soundsystem, Reggae Dancehall. Das erste Soundsystem in Salzburg damals. Hat halt verschiedene Musiker geholt für Live-Konzerte und hat halt auch immer seine Partys gemacht. So. Und jetzt, nachdem er sich dann irgendwie von dem abgewandt hat, noch wegen Alter und ja, ist halt schon ein älterer Herr, haben wir das weitergemacht und ja, und jetzt gerade ist das mein Hauptberuf, also mit Veranstaltungen, DJ und umzureisen. Und es ist halt auch eine super Möglichkeit für mich, meine Werke zu präsentieren, weil ja, ich stehe halt fast täglich vor Leute und die, was sogar die Musik anspricht. Also es ist von dem her. Ja, man merkt, du bist da recht selbstbewusst unterwegs. Das muss auch sein. Ja, muss man, aber es ist ein hartes Pflaster, das Business. Also. Das heißt, die Rap-Geschichte war für dich eigentlich vorprogrammiert? Die Rap-Geschichte war ich sage eher mal so, dieses Reggae-Dancehall-Ding war vorprogrammiert. Dieses Rap-Ding, das ist eher so ein Ding, was ich mir aus Eigeninteresse angefangen habe. Durchs Umfeld auch, durch Freundeskreise, weil man halt merkt, okay, Hip-Hop geht gut und so. Und dann kommt man in diesen Lifestyle rein.
Aber eigentlich Dancehall-Reggae war das, da wo man von früher rein sagen hätte können, okay, der wird irgendwann mal was mit dem machen, weil der Daddy hat ihn praktisch mit dem gedrillt. Ne? Aber wie gesagt, Reggae-Dancehall liegt ziemlich nah bei Rap von Themen und Ausdruck, Musik her. Also. Dann würde ich sagen, hören wir uns noch, oder schauen wir uns noch von dir ein Video an. Das ist... So, ich kann es nicht lesen. Welches? Omar Khalil. Omar Khalil. Worum geht's? Bereit Omar Khalil ist so das Outro von meinem Album Dark Desert. Das ist so, um abzuschließen mit allem Bösen, was in meinem Leben vorgefallen ist oder in der letzten Zeit. Praktisch einmal es zu sagen und dafür nie wieder zu erwähnen. Deswegen hört man auch teilweise sehr schlimme Wörter und sehr, ja, komische, schlimme Anspielungen. Aber, ja, schaut es euch selber an. Viel Spaß. Boom. Cemetery. Can't believe, man, another fella just got buried. Sadness on my mind, rolling up the Mary. Late night creeping with my folks, playing Dap Up Marley. Ha. Now look, we out here on this road alone. Trapped in a block of wood and stone with a pack of members in the room, crushing dome. But what won't kill us maybe makes us strong. Facing shit all on my own, I start to miss the when I'm gone. Check it, this one for you, my little crack queen. For sharing peers and destroying my friends, them and them dreams. Yo, and I guess you still don't know now what it means to clean your pussy after the whole hood was digging in. That's why I fuck you up mentally, cribbing the bus in your strategy. Bury you at the rest, can we stop the floss of your remedy? Tell the doctor you're sniffing these pills, a powerful digger. She's robbing out all them chemistries, no wonder. I guess your life has got some dark sides. And on the streets, yeah, them barking dogs might even bite. So catch your own ride, don't get caught up in trouble. Yeah, on the streets, yeah, this the last time you stand up recovered. The type of people you chop, but no, they won't cry. The type of people you shoot, but no, they won't die. Goose and juice got me faded and my mind high. So ease the vibe, cause on the streets, only good time flies. Stay dry, yeah, there's a million fucking forms of fear. But in my lane of life, I never let this fate come near. Locked up in the dark, thought that I was cursed. Help your folks, man, but fool, help yourself first. Mark off the beasts on their faces. Trapped in court, different days, different cases. Everyone's racist, but we are born on earth. And we not brothers and sisters making our way out of dirt. Should I grab a family and quickly get out? Mad at them skipping my sound, but the beat's still stuck to the ground. So hold on now, yo, man, I'ma take it to the next chapter. My ex-girl still trying to fuck my brain proper. Ashamed, daughter, on you and on your damn behavior. You can't do this to that, but you will lose your flavor. Lose your flavor, lose your flavor, lose your flavor, lose your flavor, lose your flavor. Robert, yes. Hast du eine durchgehende Storyline mehr oder weniger in deinen Nummern? Also ich habe vorher mal ein bisschen was gehört von Legalize jetzt, dann ein bisschen was von, ja, Bitches, also das, was natürlich dazu, ja, gehört. Nein, das mit Girl, sagen wir so, ich liebe einfach Frauen, das ist einfach so. Heutzutage in der Musik muss man manche Themen irgendwie so vermarkten, damit die Leute die Musik
also einkategorieren, weil sonst würden sie sagen, na, das, da geht es ja gar nicht um das und das, das ist ja gar nicht das und das. Also natürlich das mit Frauen, das ist so ein Thema, in einem Liedl so, in einem Liedl so, es ist hauptsächlich nur zur Vermarktung, weil es halt modern ist jetzt gerade. Legalize ist ein Schwerpunkt von mir. Was noch ein anderer Schwerpunkt ist, ist eben Rassismus und ja, die Flüchtlingskrise. Jetzt gerade bei dem letzten Album Dark Desert, Pain, jetzt die letzte Single, ist gerade beim Video schwerliegend auf diese ja, ganzen Aufstände etc., was da jetzt alles gibt. Ja. Und sonst eigentlich, ja, eigentlich, ich möchte mich da nicht wirklich fixieren, weil ich sage immer so, es gibt einen Tag, wo ich traurig bin, dann mache ich ein trauriges Lied. Es gibt einen Tag, wo ich super gut motiviert bin und Party machen will, dann mache ich halt eben meistens solche Lieder wie über Frauen und Alkohol und Spaß. Oder es gibt so Tage, wo ich halt mir denke, ja, da muss ich irgendwas Tieferes erzählen, dann mache ich halt einen Storytrack, wo ich eben so wie in einem Film praktisch eine Story von 0 auf 100 aufbaue und sage, okay, ja, das möchte ich erzählen jetzt. Eignet sich auch immer ganz gut für Videos. Das ist ganz eine, genau, eine coole Sache. Du hast 2 Alben mittlerweile. Genau. Also bist ziemlich fleißig. All on my own. All on my own, genau. Und Dark Desert, Dark, das aktuelle Album. Dark Desert. Du hast jetzt auch noch eine neue EP gerade draußen. Vorher gerade gehört. Ja, na, draußen ist sie nicht. Sie wird released im Sommer. Also es gibt eine Dancehall-EP. Das sind 9 Tracks, nur Reggae Dancehall. Mal einen neuen Style für mich auch zum Orientieren neu und schauen, vielleicht finde ich da ein bisschen besser Fuß oder einen neuen, ja, schauen wir mal, ein neues Standbein vielleicht. Name ist noch unklar, weil ich eben noch zwischen 2, 3 Sachen rätsel, aber auf jeden Fall wird ziemlich heiß werden. Wir werden es schätzungsweise über Facebook, Twitter und was weiß noch? Instagram. Instagram, werden wir einblenden, die Adresse. Von C-Black, damit sie da ein bisschen am Laufenden bleibt. Sehr coole Geschichte. Kann man deine Alben oder deine EPs, die dann kommen, nur downloaden? Oder hast du die physikalischer? Also ich werde es pressen lassen, aber dann verlagstechnisch ist es jetzt gerade einfach so bei mir, dass ich einfach das auf meine Veranstaltungen beim Merchandise-Stand verkaufen werde. Und schauen, weil es hat einen Cherry Pickers gegeben, der das leider zugesperrt. Das war mein einziges Geschäft in Salzburg, wo ich es praktisch ohne Probleme auflegen kann. Und sonst ist es halt immer ein bisschen Labelgeschichte. Aber wird auf jeden Fall zum Kaufen geben. Aber du hast ein Label? Late Hour Records. Ah, okay, gut, dann hast du ja einen Vertrieb, ne? Das kann nicht alles schaden. Gut. Auf jeden Fall. Wie machst du deine Nummern? Wie mache ich meine Nummern? Erst Text, dann Sound, oder? Nein, weil, also ich muss ehrlich sagen, ich war immer voll begeistert, Rapper zu werden. Und deswegen auch der Titel All on My Own vom ersten Album. Mir hat keiner Beats gegeben. Nicht aus irgendeinem komischen Grund, sondern weil ich keiner im Umfeld solche Beats gehabt habe, die was irgendwie mich ansprechen. Es war halt teilweise, im Hip-Hop gibt es ja auch Kategorien. Es gibt ja halt diesen Dirty South, es gibt dieses West Coast Hip-Hop, das was ein bisschen mit Funk ist. Dann gibt es halt dieses Oldschool-Hip-Hop. Und in Österreich oder sagen wir so in Salzburg, die meisten Leute waren halt auf diesen New York Oldschool-Hip-Hop drauf. Und da war ich weit, halt leider schon ein bisschen entfernt. Und wollte halt Beats in einer Hip-Hop-Richtung, was keiner gehabt hat. Jetzt habe ich halt durch das, dass ich Musik kennt habe und ein bisschen Musikkenntnis gehabt habe, angefangen zu produzieren und nach, sagen wir mal, nach einem halben Jahr sind dann die ersten Sachen gekommen, wo ich gesagt habe, okay, da könnte ich mir vorstellen, dass ich selber ein Lied drauf mache. Und so ist eigentlich die Technik entstanden, dass ich zuerst Instrumental habe, auf den Ton oder auf das Instrument, was da spielt, je nachdem, ich kriege immer so Farben und Büdel dazu, gestalte ich dann das Lied eben. Das ist aber cool von dem her, weil du kannst im Endeffekt, du bist unabhängig. Also ich habe auch Licht- und Tontechnik gelernt und nehme mich mittlerweile selber auf und mische mich auch selber. Also perfekt, mein Traumberuf. Ja. Super. Können wir nochmal ganz, oder jetzt mal ganz kurz zur Salzburger Szene. Mhm. Ich komme aus dem Rock, aus dem Metal, ich bin da die totale Hip-Hop-Niete. Ja. Rap-Niete. Was spielt sich in Salzburg in die Richtung? Das letzte, was ich gehört habe, waren die SPG Hot Boys. Ja, das ist schon eine Zeile her. Das ist schon eine Zeile her. Es war ein bisschen was anderes als ja, es war natürlich die Musikrichtung jetzt zu betrachten. Naja, es gibt einige, ich meine, es gibt diesen Handelsplatz-Flow-Jungs sind, glaube ich, ganz ziemlich gut am Start jetzt gerade. Die, was ich so sehe, immer. Craig Ignaz ist eh von denen. Es sind halt Salzburger, die was jetzt in Wien wohnen. Aber ja, es sind Salzburger. Sonst Salzburg-technisch, Rap-technisch geht gerade nicht so viel. Also ich bin da basic, sonst alle Rapper, die was irgendwie mehr erreichen wollten, sind alle weggekommen. Sind alle nach Wien. Und wohnen dort und probieren da einer Glück geht's und ja, erreichen es wahrscheinlich alle.
wobei Salzburgs Musikszene momentan ja eigentlich relativ boomt und exportiert. Ja. Dann hoffen wir, dass das im Rap-Bereich und Dancehall und Reggae auch so weitergeht. Auf jeden Fall, wir werden unser Bestes geben. Klingt auf jeden Fall geil, wir werden die jetzt dann sowieso gleich live hören. Hm. Aber bevor wir da jetzt hinkommen, wo werden wir die in nächster Zeit sehen und hören? Was ist geplant für das Turnier? Falls irgendwer mich als DJ sehen will, natürlich spiele ich immer meine Songs. Ich bin jeden Samstag am Salzachschiff mit einem Programm, das sind unsere Veranstaltungen. Hip-Hop, Reggae, Dancer. Sonst live, wirklich live, sagt es mir am Donauinsel-Festival dieses Jahr auf der FM4-Bühne. Wann? Das ist am Freitag. Das ist der 24. Das wird sich nicht ausgehen, sonst hätten wir uns eventuell gesehen. Und am Sonntag bin ich eventuell auf der Red Bull-Bühne noch mit Please Madam, weil mit Please Madam habe ich auch auf dem neuen Album ein Lied zusammen. Und ja, weil ich dort bin, werde ich auf jeden Fall mit ihnen performen. Ja, cool, dann zeigen wir sie wahrscheinlich noch. Gibt es irgendwas, was du uns noch mit auf den Weg geben möchtest? Ja. Oder was ich vergessen habe zum Fragen. Das ist immer. Nein, also auf jeden Fall, ich mache mal die Production, also die Instrumental und so, mache ich hauptsächlich selber, aber ich habe auf jeden Fall meinen Homie KD, Q-Dex dabei. Der ist halt sowas wie meine Bibliothek und auch mein Ratgeber. Also das ist halt so, ich gehe praktisch in die Bibliothek und suche mir Samples, Instrumente aus und er ist halt der, was mir gibt. Sagt, schau, hör dir das an, hör dir das an. Und dann, wenn ich was anfange und es passt irgendwas nicht ganz richtig, ist er da, der was sofort sagt, na, ich glaube, das und das musst du ändern. Also er ist so praktisch der gute Mann im Hintergrund, der was mir immer die Tipps gibt, damit alles auf das kommt, wo wir sind. Ne? Coole Sache, dann würde ich sagen, sehen wir die jetzt live mit ein paar Nummern. Möchte ich mich vorher noch verabschieden und bedanken beim ganzen Team namens Max, Juicy und... Natalie, Entschuldigung. Again, vielen Dank fürs Kommen. Hat mich gefreut. Und sehr gefreut. Viel Spaß. Ich hoffe, ihr bleibt uns treu. Schaut das nächste Mal wieder ein, wenn es heißt Studio Session. Ciao und danke. Aru. Jack, you dance a lot and thanks a lot to show to you. The stink up to your past, I'll watch it for your few. All that hard work now is up to you. Staring at the world, don't know what to do. So we gon' stay up in the fall. Oh, no. So come on, turn your lights down, dog. All right, then. Hear me now with this one. Yeah, yo. They say that smoking kills. But I can trust them cause they never say the government steals. Came from the fields, now we're moving to the hills. I'm driving in my private mind. Ain't gon' take no German flight. Crash, gotta get a little cash. Chicks with a fat ass. Lord, make time. Last, seems like the cold days are over, spreading time, rolling the dough. I went a little bit of bread on the bud. I gotta get the swan like a toaster. All right now, yeah, there's a lot of things alive to show to you. Steam the windows and fools that fucking block your view. Never listen, no, not if the neighbors act a fool. Hard times are in the game, but guess the creepy make it through. Chicken stew, not for you. Look now what you made me do. Argue about some shit, bring back the stories of last week too. So better watch out for the black man or the bad dog. Better roll up some good park. Gotta stay up in a green fog. Yeah, there's a lot of things, a lot to show to you. Stick up to your past, I'll watch it for your few. All that hard work now is up to you. Staring at the world, don't know what to do. So we gon' stay up in the fall. Oh, Lord. Now come on, turn your lights down, dog. Whoa. So we gon' stay up in the fall. Oh, Lord. So come on, turn your lights down, dog. What we do? The other thing there. Rolling down the street, our mood, gotta switch your lanes. Fuck the selfish shit, yo, man, let's hang them pictures in a frame. Ease the stress, make us work on some Mary Jane. That's when them cops came, So I was down on the floor, but I was still rapping. And of course, in this search, that classic hand tapping. Body jacking, abusing, or maybe face smacking. But out of mind, and I'm rough, make sure that the west are clacking. Should have grabbed my family and quickly get out. Mad at them skipping my side with a beast and stuck to the ground, so hold on now. Since our society got my mind fucked. At least now that's what I'm claiming, but I say fuck you, duck. I be coming hard, then I'm a boy with an old limit card. Oh boy, tell me what you charge, really gotta rush cause I need to go far. Oh boy, stop it, hell no. One thing for sure, when I'm out of here, I'll be rolling, smoking up more, you know. Yeah, there's a lot of things I'd like to show to you. But stick up to your best, I'll watch it for your few. All that hard work now is up to you.
staring at the world, don't know what to do. So we can stay up in the fall. Oh, la, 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 la. Now come and turn your lights down, la. I see, oh, I see. So we can stay up in the fall. Oh, la, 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 la. Now come and turn your lights down, la. Yo. So we know. Easy pun one. Easy up, stay up in fog every day. I'm a weed smoker inside here, get ready for this one. See, we gotta legalize this shit from 2017. Lately, not easy. Yo, pull up the one there. Easy though. Next tune coming up for you. See Black AK, the Shotgun Asa coming up through with this your one. Here it is. Dedicated to all my bosses that be stressing my ass when I used to work and shit. But that's one thing I got to say right now. That's one thing I got to say right now. Hear me now. Hear this. I ain't got no time for you, fool. Time to learn a lesson. Time to learn a lesson. So girl, better stop messing. I ain't got no time for you, fool. Time to learn a lesson. Time to learn a lesson. Your girl better stop messing. I ain't got no time for you, fool. Except you a chick doing a jelly wine. Get it all over YouTube like it's a dirty vine. Oh, oh, see the chick bouncing out of line. The whole place getting shell shocked. No time, and that's the reason why the chat block. Referees still got my foot locked. I be coming in hard like LSD back in Woodstock. I be kissing kind of paper, yes, I'm trying to hit me later, but guess I won't pick it up, no. Got bitches on my doorstep waiting for the creep, man, but I ain't gonna open up. They be waiting for a real nigga. Yeah, you can call me Man of Steel, nigga. Yeah, nearly took a girl whipping no matter what I did it. I ain't got no time for you, fool. Time to learn a lesson. Time to learn a lesson. So girl, better stop messing. I ain't got no time for you, fool. Time to learn a lesson. Time to learn a lesson. Bitch, better stop messing. I ain't got no time for you, fool. Ain't even gotta watch from me. Hear this. Punk niggas get chased out the territory. Hot chicks with the waist out and never worry. Young nigga just flexing around with the weed smelly. Fuck a concept, straight by the telly. Babes around the whole town coming trap daddy. Everybody trying to link up, don't ring my celly. Five niggas acting fool running out of Mary. Got bands and blunts and a pack of Medi. This nigga but nigga already can fuck around, but this is my playground, so tell the fucking fools on the floor. Finally the herbs come round, the fragrance round the whole town. So guess the fuck I'm out of 49, stay high. Whooping and robbing and tearing shit off, you hurt. Slugging and serving, I'm chasing the paper, you nerd. Pouring champagne, what it do? I ain't got no time left here. I ain't got no time for you, fool. Time to learn a lesson. Time to learn a lesson. So bitch, better stop messing. I ain't got no time for you, fool. Time to learn a lesson. Time to learn a lesson. So bitch, better stop messing. I ain't got no time for you, fool. Wrestling Intel International Street coming through. It's your boy C Black, AK the Shotgun Asa. Check that out on Instagram, Facebook, all over the fucking social media network. Here it is. Not easy upon them all day. What am I trying right now? Boom, easy. Pull up that one more time. Yeah, yo, yeah, yo. You see, you gotta check out Dark Desert. In stores, out on Spotify, iTunes, all over. I did buy this album to come out last year, you hear me? Silence the Garden Cemetery. Can't believe, man, another fella just got buried. Sadness on my mind, rolling up the Mary. Late night creeping with my folks, playing Devil Marley. Now look, we're out here on this road alone. Trapped in a block of wood and stone with a pack of mammoths in the room. Crushing dome. But what will kill us maybe makes us strong. Facing shit on my own and start to miss the when they're gone. Jackin', this one for you, my little crack queen. For sharing peers and destroying my friends, them and them dreams. And I guess you still don't know now what it means to clean you after the whole hook was digging in. Grunt, bruh. That's why I fuck you up mentally. Criminal busting your strategy. Marry you at the rest. Stop the floss of your remedy. Tell the doctor you're sniffing this pills of powder for digger cheese. Robbing out all the chemistries. No wonder. I guess your lab has got some dark side. And on the streets, yeah, the barking dogs might even mind. So catch your own ride. Don't get caught up in trouble. You're on the streets, and it's the last time you stand up recovered. The type of people you chop, but no, they won't die. The type of people you shoot, but no, they won't cry. Goose and juice got me faded and my mind high. So ease the vibe, cause on the streets, only good time flies. Stay dry. Yeah, there's a million fucking bumps of fear. But in my lane alive, I'll never let this fate come near. Locked up in the dark,
thought that I was cursed. Help your folks, man, but fool, help yourself first. Mark up the beats on their faces. Trapped in court, different days, different cases. Everyone's racist, but we are born on earth. I win a brother, sisters, making a way out of dirt. Should have grabbed my family and quit, nigga. I'm mad at them, skipping my side with a piece to stuck to the ground. So I'm older now. Yo, man, I'ma take it to the next chapter. My ex-girl still trying to fuck my brain proper. Ashamed, daughter, on you and on your damn behavior. You can't do this, do that, but you gon' lose your flavor. Lose your flavor, lose your flavor, lose your flavor, lose your flavor, lose your flavor. Bounce along with this one. You gotta check out Dark Desert in stores right now. Hear this now. C-Black, AK, the Shotgun says, NASA says so. I'm gonna rap some international. Woo! So easy for them. Pull up the blood clot. Easy. You see? And I got my dancehall EP coming out. No hip-hop, strictly dancehall. So I guess you're gonna get ready for this one. Yes. Hear me now. Anytime when me call, yeah, my girl, you have to pick it up. Deep in the night, me one pass for the sweet fuck. Up in your belly when me go, and it talk one suck. Man, a gal is like Shabba, woman stuck up in ghetto truck. Hear the duck. Oh, no, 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 lack. Away your knocky knock. Sweat a drop when your bumper jigging pan this spot. Tick a tick a tack. Love where your titty fat. The way she do it pan the floor, me have to conquer that. Oh, no, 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 lack. Away your knocky knock. Sweat a drop when your bumper jigging pan this spot. Oh, no, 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 lack. Away your knocky knock. The way she do it pan the floor, me have to. Yo, yo. The way she drop it make me happy. One go straight up with me. Bounce it up, yeah, let she drop it. Yeah, she want to get in the acrobatic. Yeah, now let me see your bend your back. Exercise up on the bed until me fucking neighbors knock. Do it day by day, make him come away. Lock up the city, every dance, them I make with player. Slam him with no care, man, I want my millionaire. If life a movie, yeah, then let me call it Pony Dear. Oh, no, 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 lock. Away your knocky knock. Sweat a drop when your bumper jig up on the spot. Tick a tick a tock, love where your titty fat. The way she do it on the floor, me have to conquer that. Oh, no, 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 lock. Away your knocky knock. Sweat a drop when your bumper jig up on the spot. Oh, no, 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 lock. Away your knocky knock. Yo, easy for this one now. Country girl, yeah, me want some. They make me think pop off quick, just like a classic Tommy gun. The Atlas thing there below the sun. And when she dweep and hit top, yeah, all we do is duck and run. She number one, I butt her bumper like a double zero. Big body girl, yeah, got me looking like Danny DeVito. No me no tiny man, still out there from a band. I think I know her name, Michelle, what a guan. Anytime when me call, yeah, my girl, you have to pick it up. Deep in all the night, me want pass for this sweet fuck. Up in all your belly, when me go on it, talk one suck. Man, a gal is like Shabba, woman stuck up in ghetto truck. Hear the duck. Oh, no, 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 lack. Away your knocky knock. Sweat a drop when your bumper jig up on the spot. Tick a tick a tack. Love when your titty fat. The way she do it on the floor, me have to conquer that. Oh, no, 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 lack. Away your knocky knock. Sweat a drop when your bumper jig up on the spot. Oh, no, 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 lack. Away your knocky knock. The way she do it on the floor, me have to conquer that. Do it day by day. Make him come away. Lock up the city, every dance, them a. Slam her with no care. Man, a woman millionaire. If life a movie, yeah, then let me call it Pony Dear. Do it day by day. Make him come away. Lock up the city, every dance, them I make with player. Slam her with no care. Man, a woman millionaire. If life a movie, yeah. What I'm chatting right now? Oh, no, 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 lock. Away your knocky knock. Sweat a drop when your bumper jig up on the spot. Tick a tick a tack. Love where your titty fat. The way she do it on the floor, me have to conquer that. Oh, no, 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 lock. Away your knocky knock. Sweat a drop when your bumper jig up on the spot. Oh, no, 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 lock. Away your knocky knock. The way she do it on the floor, me have to conquer that. So the easy part of pussy was. Ah, cool, that right there. Easy. Hear me now. Eyes red, lights low. The thing up in my blood, hold on, I'll let you know. I'm smoking on that boom dry cause shotgun. And I'm passing, man, I'm living this. Makes me sound like popcorn, right? Deeper in the night, my eyes still won't bow. I'm jumping on the rooftop, it feels like the first floor. I don't care, hope I'm roofless since bitches brought that whipped cream. And threesomes and dog shit, I better stop this track of the wet dream, uh-huh. This the way we act in the smoking area. Everything running slow, my Mary Jane, I feel like Maria. No one never know disturber, bruh. Rolling blunts, mess up the furniture. Hate to break a smoking, hold on, gotta get a little something. Yeah, I say,
No, I don't give a fuck about what I'm thinking. I've been looking for the girls, even if the pussy stank. Anger makes your dick shrink, so don't talk about my business. I'm dating your bitch and her daddy's the your sickness just turned into a bind up a gray zone. One right here in the back of a cup. If you want a nigga, really better give it some. I say, I'm from the east, no, I'm from the west, no. Just grab the blood and put it in your fucking mouth, ho. Light him up, get high with me. Forget all the sorrows, did they on your mind? Blaze and draw, let us breathe. What we do every year? Smoking on a sack with my niggas. Alright. It feels like I'm in love with a swisher. Smoking on a sack with my niggas. Alright. It feels like I'm in love with a swisher. Come on. Alright then. You see, I'm in love with a swisher. But sometimes I keep drinking too. So what are they? Here it is. Still up in this bitch, I with my hands up. You fucking like a dream, smoke even coming out my damn cup. That bitch up, man, I don't know. I need a drink, I gotta go. Gotta drive my up country club, but I'll be back in a minute. Better roll some on. Creeping to the bar to get myself some liquor. Girls, look, driving this low bus, bitch, you stepping on my sneakers. Looking cute in your dress, but I prefer to take you home. I got a farm full of herb and the water back in my room. So we need rolling up some more. Fuck it till the sun goes up, but yeah, of course, girl, I'ma give it some. Late in the morning, smoking drunk, and all my fucking neighbors gone. Here is that 808 bass drum. Leave the cracks at my fucking walls. Room knocking, but the volume won't bow. Time for lunch, but still I'm up from last night. And chicken dinner grew from the first lazy batter right now. Light him up, get high with me. Forget all the sorrows, did they on your mind? Blaze and draw, let us breathe. Sure, so what we do every year? Smoking on a sack with my niggas. Alright. Feels like I'm in love with a swisher. Come on. Smoking on a sack with my niggas. Alright. Feels like I'm in love with a swisher. Come on. You see, we're gonna go easy upon it right now. You gotta know it's C Black, AKA Shotgun NASA, representative for Rasta International into the earth. Yo, Q-Dex, what am I doing right now? So they go easy upon them when we have to go up on them. Here it is. Or whatever drop. Bobby Creeps up in this ear. In a belly where we disappear. So, right now, we're not going easy upon them. We just have to continue. See Black AK the Shotgun NASA. Check out Dark Desert in stores right now. You're the Spotify iTunes all over. Check out See Black AK the Shotgun NASA on Facebook, Instagram, Twitter. Here it is. Right now, Salzburg are the city where we go down. Lua! Up, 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 up!